Felly mae'n awgrymu bod y ddau dîm yma'n go gyfartal. Wrth i ni ddynesu at yr hanner awr, mae'n gyfartal ar y sgorfwrdd hefyd. Di sgor i hwy i'r gic na drwodd gan arf mwyaf peryglus, neu un ohonyn nhw'n sicr, Tom Williams yw e. Allai reoli mi ddyle fe allai wneud oherwydd mae'r bachan yma wedi cael profion gyda Everton cyn hyn, ac oedd hynny yn amlwg yn ysgil fach yna, ddath a chais gyntaf'r gêm i Tom Williams. Gŵr yma Alan Lewis yn cadw'r llygad arno fe. Dwi'n gwybod gymaint o hynny, y gic fach drwodd, ac yna yn llwyddo i reoli'r bêl, sgiliau hyfryd gan y canolwr Tom Williams, a drosodd yn y gornel. Tim Gray, pen lawr. Davies yn sydyn mas at yr wythwr a'r captain Jordan Jones. O'n i'n meddwl bod hi wedi mynd ymlaen. Aros yn fantes, dwi'n meddwl, oedd y dyfarnwr. Josh Leach yn hapus ar yr egwyl a'i dîm ar y blaen o bimp i ddim. Fyna dath y dacl fwyr i fewn. Ceciwr trwy'r chwith. Ie, yeah, o flaen y pist. Ac mae'r gec yna wedi cymryd Llandrillo mas at 8 pwynt a 2 sgôr yn glir Beard. Bêl yn tasgu ddi ar ei ysgwydd, mae rhywfodd wedi dod yn ôl ar ochr y Gastell Neath Port Talbot. Talcen caled iddyn nhw nawr, y gic yn cael ei tharo lawr. Ac yn syth i ddwylo yn y chwaraewyr Llandrillo at y linell gais. Dwi'n meddwl falle taw un o'r aelyddion yw e, mae'r cais wedi dod. Meddwl chwym. A'r gŵr ar hyf deunaw wedi gefyn e, dwi'n meddwl sydd yn manteisio fan hyn a Sean Lonsdale yw e o Glwb Rygbi'r Hill, sydd yn chwarae i dîm dan ddeunaw Rygbi Gogledd Cymru, ac mae'r cais yna yn cymryd Llandrillo ymhellach ar y blaen. Mae nhw mas at 3.10 heb ymateb. Mae'r bel yn lan, lawr Sianel 1 fel maen nhw'n dweud, Blackmore eto o'r bôn i'r eilydd o fewnwr, Dyfan Harris. Mae'r bel yn rhydd, mae'n pwy sydd am ei hawlio hi. Mae ar gael i Luke Davies, y bachwr. Gyrru dros y llinell gais, ond heb dirio Hugh Owen, bachwr yn erbyn bachwr. Wel, os yna fawr o Hugh Owen chwaith, ond mae'n sicr yn taclo. Yn uwch na'i bwysau, fel maen nhw'n dweud. Tacl dda eto gan Mike Williams i gadw Castellnedd mas a Blackmore. Mae'n fes i dod agosa, mae'n drosodd y tro yma, a mae'r cais yna yn sicr yn cynnig gobeith i'r ymwelwyr.